Ine Walahiri KTV ndimakupasirani nkhani zosiyana-siyana zochitika dziko lathu lino la Malawi komanso ndimalangiza ndi kudzudzula atsogoleri osiyanasiyana a ndale. Chomwe ine ndimapempha kuna kuti atsogoleri onse otsutsa boma ali kunja kwa boma azipanga chimodzi ndipo azigwirizana. Udani sungapindule. Nkhani yabwino kwa basi ndimamva chisoni anyamata a UDF kumani mbana ndipita munthalika kukhamba akafika nthawi yotukwana pita munthalika anyamata a UDF amakhala mbali ya MCP kwambiri. Pena pali chifake amandidabwisa ndi anthu osakhulupirika kuti awa kuyenda nawo kuwapatsa mphamvu adzatithandiza. Chifake ndimakhala nawo chikayiko a UDF chifukwa pa nkhani yolimbana ndi opposition amakhala mbali ya MCP nkumavomekezana. Ndeti manena kuti amalawi tiye tikhale ngati a opposition onse akhale ngati timu ya national timu ya dziko la Malawi. Mu timu ya dziko la Malawi muli maklabu amene muli Wanderers, muli Silver Strikers, muli Red Lions, Blue Eagles, muli Bullets, mmene muja aliyense ali masupporters amatimu aja. Ndi matimu amene aja amadana mukampeza wa Bullets akuti asimuthampira kuuza Wanderers akuuza wa Silver asimuthampira inu. Ifenso masupporta choncho mpira uli kwathu ku Bullets. Koma mukapeze kuti koja akasankha national team amatenga umo timu iyo nkupanga national team. Mapuleya onse aja timati ni madolo tayiwala kuti masplayer amaklabu amene madana kuti sakha timathandife. Koma pano pali yense kandi wa Bullets kandi wa Silver kandi wa Wanderers amakhala kusapota chani national team ijaliwa utenga wa Bullets timu player kumnenayo wa Bullets. Chifukwa si nthawinso yoyang'ana maklabu ndi nthawi yolimbana ndi dziko la Malawi. Chimene angapange a opposition supporter wa opposition asalimbane ndi opposition mzake ndikuti ameneyo timu ya national team saudziwa kuti timu national team ndi loti chiyani ndipo posapota national team ikapita kosewera amapanga bwanji amatanthauza chiyani. Player amene akusapotayo ndi wa Silver iyeyo ndi wa Bullets wayiwala zimene zijazo. Panopa sindingayankhe chifukwa sine wandale sine president ndesindidza kuti pa nthawi imene nkalakhala kuti ne president amalawi akanakhala nani okondwa motani kapena kudanana ne motani kuti nkanaganiza bwanji pa nthawi imeneyo. Koma ndi situation imene ilili pakanali panopa kwina kulikonse mdziko mmakhala chipani cha opposition cha mphamvu, mmakhala chipani chimene chili mboma, zile zimakhala zipani zina zimene zikutsatira mboma. Mudziwenso unena kuti MCP yo maso akenso ngati mukuti DP ya mphamvu maso akenso ali pamenepo. Ndi chifukwa ndayankhula mawu ena atali mogwirizana kuti muamvetsetse mawu amenewo akuti chiyani. MCP kudziwa kuti siwina iluza, zipani zikagwirizana iluza. Kodi MCP ingalolere kuluza kwa DPP kuti DPP yo ime payokha? Kodi iniyo mkaona udani wa DPP ndi MCP ndi zipani za UTM, zipani za Ford, zipani za UDF, PP zime pazokha zigwirizane. DPP aime apo payekha. Iniyo MCP kaona kuti ikuluza ilolera kuluza ku DPP ilitu mboma. Zija zinkachitika m'maujeni zija matipex zija anzawo akozogwiritsanso njira ina yoti iyayi ngati ife ya MCP kuli kuluza kuli bwino tuluze ndi gulu lili la UTM ndi Ford DPP ndi UDF kuli bwino ndi yawawa awayi tidzakumana nzowawa ndi anthu a MCP. Ndeti kamaganiza nkumaona zandali nkumaona zipani tiziganiziranso mozama kuti MCP ingalole kuluza ku DPP pamene pali migwirizano ina ya zipani zina ingalole. Perekani chiganizo chanu ku comment section.
mmene mwayimvera nkhani kodi nzoyenera zipani zosusa boma kumapanga umozi pofuna kutukula ndi kuthana ndi mavuto amene tikukumana nawowa pofuna kuchosa boma lomwe lilipoli. Ife ala Hili KTV timakunyadirani nthawi zonse.